Mediasaun. Mediasaun, na'in-rua ne'e oransa de priviléjiu la sosiál. Agora você não vai à escola. Sai de lá. Haree ba, ha'u hamlaha hela atu haree Avelina ka Peu ka Budi ruma, iha ne'e mamu labarik mak barak. Oh, ha'u liu ne'e apa? Senhoras e senhores ilustres convidados, bem-vindo mai iha vizita traballu ba perfurasaun mármore iha área konsesaun MEL 2026 DAIM WUA 006. Ita fó inísiu ba ita-nia programa loron ohin, ita sei halo serimónia tara tais. Ho nune'e, ho respeitu, ami konvida Prezidente no CEO Vura Krai Timor Empresa Públika, señór José Gonçalves. Sei tara ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ami konvida Sua Exelénsia atu hamriik hodi konvida Sua Exelénsia sira to'o ona iha Manatuto hodi partisipa ba iha perfurasaun no esplorasaun mármore iha Manatuto, entre área entre Subang Boot ho Subang Ki'ik. Iha ne'e. Iya, ita basa liman maka'as. Kontinua, sin. Tara ba Sua Exelénsia Ministru Petróleu, Francisco Costa Monteiro, Primeiru-Ministru mak tara. Nia la ko'alia, nia Ministru Petróleu, petróleu la mai, suku tiha ami-nia rai ne'e. Sua Exelénsia Ministru Petróleu e Recursos Minerais. Ne'e la saida. Kontinua, Sua Primeiru-Ministru, tara ba Sua Exelénsia Ministru Estatál, señór Tomás Cabral. Di'ak, di'ak, di'ak. Iya, tenke tara nafatin. Jerasaun kontinuadora, tara nafatin. Tuirmai, kontinua, tara ba Sua Exelénsia Ministru de Planeamentu e Investimentu Estratéjiku. Oh, tá bem. Kontinua, tara ba Sua Exelénsia Ministru das Obras Públicas, señór Samuel Marçal. Por favor. Kuandu rai-na'in, tenke lori fahi ho manu. Fahi mak sira kula, manu lori mai, mas hanjuan itu fahi. Tuirmai, kontinua, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba Autoridade Munisípiu Baucau. Nia hatene katak ami Manatutu, liu-liu kau. Seidauk to'o ne'e. Ini kulu. Kontinua tara ba Prezidente Institutu Siénsia de Timor-Leste. Brilha ou la brilha? Brilha. Ba parseiru, Brilliant International Holding, Mister Jailin. Mrs. Jailin. Alex, you go there. Gender balance. Gender balance. Gender balance. Wait. Now. Kontinua tara ba EMG, CEO EMG, Tara. Tara one. Tara in Tetun is Tara. Now I am Tara one. Agora, seta, buat mate ne'e. Kontinua tara ba Prezidente IJTL, atu kontinua. Oh, media. Konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, señór Luís Fernandes, atu tara tais ba Prezidente Institutu Jeosiénsia de Timor-Leste, atu kontinua deskobre nafatin rikusoin iha territóriu Timor-Leste. Señór Prezidente Autoridade, kontinua tara ba iha. Sira-nia aban. Imi-nian dehan destakadu iha. Sekretáriu, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, señór Expedito Dias Ximenes, Rainai. Lae. La'ós. Ba, ini nih, Bolsonaro ini nih. Sini se, lobo dehan be aban dadeer-saan. Nakukun. Madrugada. Ba administradór postu administrativu iha ne'e. Laclo. Xefe suku. Sin, kontinua tara ba Sua Exelénsia Señór Ministru Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, Señór Gastão Sousa. Morba. Mara. Iya, xefe suku uma Kaduak. No have money. Servisu la di'ak, buat ne'e estraga, imi na'in-rua. Kontinua tara ba Sua Exelénsia ba aldeia. Oke. Aran laklo, aran laklo. Ikus liu, konvida Managing Director. Managing Director, Señora Efigénia, atu tara ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana. Managing Director Efigénia, tara ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Oh, Indonesia. Indonesia. Nilai. Ya, MD Efigénia, mai nia servisu. Oh, ya. Ne'e atu to'o ne'e dehan ohin, viu? Ba bolu ba outra. Obrigada. No ikus liu, MD Exploration Drilling, Señora Angela Lais, sei tara ba Komandante PNTL, Munisípiu Manatuto. Superintendente-Xefe, Señór João Viana das Regras. Iya, tuirmai konvida ita hotu hamriik, ita hasa'e orasaun hodi agradese ba Na'i, ba grasa tomak no di'ak tomak ne'ebé ho nune'e mai oin atu dirije orasaun, Señór Chiquito Ribeiro, halo favór. Di'ak, ho respeitu, konvida ita hotu hamriik, mai ita reza, tuir ita ida-idak nia fiar. Hodi Padre, ami Aman, ami Aman, ami Aman, ami Aman, halo ita-nia reinu to'o mai ami, haraik hakarak iha rai. Ohin ne'e haraik ai-han loron ne'e mai ami, haraik perdaun ba ami sala, nu'udar ami fó perdaun ba ami, labele ami mai ba tentasaun, maibé hasai ami husi surat. Ave Maria, grasa barak liu iha ita-boot, Maromak ho ita-boot, ita-boot di'ak liu katak hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan Na'i Maromak tanba ami hetan sala. Oras ne'e, oras ne'ebé ami atu mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Nu'udar uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Na'i Aman Maromak, ami agradese ba forsa, kbiit no matenek ne'ebé ke haraik mai ami. Ami mós agradese ba biban ida-ne'e, bele halo ami halimar hamutuk iha fatin ida-ne'e. Ami espera katak ho pasu espesiál sira, pasu inisiál sira ne'ebé ke ami halo, bele fó biban, oportunidade ida ba dezenvolvimentu povu no rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami harohan liuliu Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Hodi Padre. Obrigadu. Obrigada ba Señór Chiquito Ribeiro. Señoras e señores ilustres konvidadus, tuirmai ita sei akompaña hamutuk aprezentasaun ka safety induction. Sei hato'o Señora Justina Belo, Managing Director, Health, Safety and Environment. Halo favór. Sua Excelência, Senhor Primeiro-Ministro, Excelências Membros do Governo, Excelentíssimo Prezidente da Autoridade husi Manatuto no Baucau, Autoridade Postu Administrativu Laclo, Autoridade Suku Uma Kaduak no estrutura, Diretór Jerál MPRM, Prezidente instituisaun tutelár sira hotu, Komandante PNTL, lia-na'in, parseiru Brilliant International Holding, parseiru MGMRT, membru Konsellu de Prioridade Primeiru, ita iha objetivu zero accident. Durante ita-boot sira-nia prezensa, ita-nia asesu sá ba to'o iha leten iha 1.9 kilómetru. Wainhira tama iha ne'e, ita husu atu hotu-hotu bele uza ekipamentu protesaun pesoál, hanesan kapasete, uza rompi high-vis, ita hakarak atu ne'e wainhira ita sá ba leten, ema hotu-hotu tenke vizibilidade, uza roupa ne'ebé vizibilidade aas, sapatu ho biku besi, ne'ebé mak ita preferidu uza sapatu biku besi. Ita prepara tiha ona balu iha ne'e, se karik la konsege ba ema hotu atu iha, sapatu tenke taka metin, hanesan avó nian ne'e bele. Metin, mas sapatu hanesan mana ruma keta uza sapatu ema dehan balerina ka, sandálias ka, ne'e favór tenke, sin, bele. La favór tenke hatete ba kolega sira atu troka, se la posivel, ita-boot sira labele sá ba leten. Tuirmai, rai rahun maka'as, ita sei iha máskara hodi fahe ba ita ida-idak, ita tanba rai manas tenke uza ókulu. No mós luvas ba kolega sira ne'ebé mós presiza ba sira-nia servisu rasik. Perigu prinsipál iha fatin ida-ne'e maka iha objetu monu, fatuk monu ou rai monu, ida-ne'e sai perigu prinsipál ida. Dalan hanesan ha'u mensiona ona katak wainhira ita sá ba dalan subida ne'ebé maka'as, ita hakarak atu ita-nia motorista sira familiariza ho área, se karik mak la posivel atu lori kareta sá ba leten, ita iha ekipa sira hodi akompaña lori ita ba leten. Iha mákina no kareta ne'ebé halai bá-mai, nune'e sei mós fó risku rai rahun suar ba ita, rai manas bele kauza dehidrasaun, nune'e husu atu wainhira ita sá ba leten, ida-idak tenke lori bee. Animál fuik mós nia fatin maka iha área ida-ne'e, nune'e ita la'o ho kuidadu. Hanesan ohin ida-ne'e, ita ohin tama mai halo ona rejistu, ita la'o de'it iha área ne'ebé mak determinadu, husu atu motorista sira, favór keep ita-boot sira-nia velosidade ba 15 kilómetru por hora. No wainhira iha kareta laran, sá ba leten, favór tenke uza sintu seguransa. Sempre akompaña, labele la'o mesak, favór ida, sempre husu ba kolega sira atu akompaña ita-boot sira karik se iha to'ok laran hakarak tun fila fali mai, favór labele la'o mesak. Iha ne'e ita wainhira to'o ba leten, ita iha tim ida ne'ebé mak sei opera mákina sira, favór labele naran kaer mákina sira-ne'e, karik ita kuriozidade aas ba mós, favór ita labele kaer. Iha ne'e álkool no droga proibidu tebes, ami iha zero toleránsia ba ida-ne'e. Bele. Oke, ita ema hotu-hotu iha ne'e iha direitu para iha bele hapara servisu se sente katak servisu ne'e la seguru, no ita bele reporta kedas ba ita-nia akompañante saúde seguransa sira ne'ebé mak iha fatin. Wainhira ita sei iha ne'e iha alarme, karik sei iha emerjénsia ruma, alarme sei lian kontinua iha área ne'e, ita mós iha pontu enkontru emerjénsia, hanesan ita-boot haree iha ne'ebá, ita iha ezemplu iha ne'ebá, iha área rua, base camp, ida-ne'e ita bolu naran base camp, ita sei hasoru malu iha pontu enkontru emerjénsia, ida iha área leten, iha área perfurasaun nian. Durante emerjénsia, favór hapara servisu, ita tenke tuir ita-nia akompañante sira, la'o ho kalma, kontajen, rona instrusaun, molok ita hakat ba fali área ne'ebé mais seguru. Ami mós iha primeiru sokorru ne'ebé iha fatin, iha kada kareta ami-nia rasik iha primeiru sokorru ne'ebé mak iha, ami-nia tim iha field hotu-hotu tuir ona treinamentu primeiru sokorru nian, sira mós bele sai first aider durante emerjénsia. Ami iha warden na'in-rua iha área base camp, no mós emergency warden ida iha área perfurasaun. Ida-ne'e mak kontaktu emerjénsia ne'ebé mak ami prepara ona. Kontaktu emerjénsia sira-ne'e ami tau ida base camp, ida iha leten. Ita mós fó importánsia ba protesaun ambiente, nune'e ami prepara ona fatin soe lixu nian. Ita prevene poluisaun, tanba ne'e karik sei iha spill ruma karik, ita presiza fó-hatene ba ekipa. Ita mós iha toilet ne'ebé mak iha kotuk, preparadu. Ita mós fó respeitu tebes ba komunidade, respeitu komunidade, ita servisu i besik komunidade, nune'e ita tenke hatudu ita-nia respeitu no sira, ba sira, no respeita fatin lulik no valór kultura sira. Wainhira ita sa'e ba leten, sei iha área balu hanesan rate balu ne'ebé mak ita barricade tiha, katak ita sei labele tama iha área refere, tanba ne'e hanesan área ne'ebé ita proteje. Kualkér preokupasaun ba servisu komunidade, señór Helder Belo mak nu'udar ita-nia community liaison iha projetu ida-ne'e. Ikus mai, ida-ne'e taka ha'u-nia aprezentasaun. Ho ida-ne'e ita rekoñese katak señores no señoras sira simu ona induction ida-ne'e, komprende ona regra husi área projetu ida-ne'e nian, no konkorda no atu kumpre rekizitu sira hotu, no sei halo tuir instrusaun husi akompañante sira. Obrigadu ba ita-boot nia atensaun. Favór prioritiza seguransa, hanoin seguru, servisu seguru, hodi ita bele fila ba uma seguru. Obrigadu. Ya, obrigada ba señora Justina Belo, Managing Director, Health, Safety and Environment. Tuirmai, ita sei rona lia Makloke husi Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, señór Luís Fernandes. Halo favór. Obrigadu. Ne'e husu permisaun ba Na'in mak ha'u bele fó benvindu hodi Na'in nia naran atu hato'o benvindu ba ita-boot sira hotu. Ha'u la exelénsia tiha ona tanba Na'in be ha'u reprezenta Na'in iha ne'e. Señór ministru sira, mak ha'u-nia respeita, kolega autoridade munisípiu Baucau, prezidente Institutu Públiku parte MPRM no empreza públiku sira hotu, murak-rai projetu Na'in ho nia parseiru na'in hira, parseiru rua atu esplora bloku sira-ne'e. Ba konvidadu sira hotu, hodi Maun Boot Kay Rala, ha'u la bolu Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala nia naran. Hato'o benvindu ba ita-boot sira mai iha fatin ida-ne'e. Atu ita hotu hamutuk, hotu-hotu iha ne'e atu sai testemuña ba esplorasaun rikusoin ke ita-nia país presiza duni atu dezenvolve ita-nia setór ekonomia. Ezije duni ita-nia osan. Dala barak, ema dehan ita kuaze atu ita tama ona iha serdang presipísiu orsamentu, osan ba sustenta, Finalmente, ha'u fiar ho servisu maka'as husi ministériu ho nia entidade tomak, buat ida-ne'e ha'u hanoin ita sei haluha tiha karik. Hanesan autoridade munisípiu Manatuto, ho kolega autoridade sira hotu, prezensa MPRM iha munisípiu, ha'u hanoin barak liu. Maun boot, hanesan rai ne'e ha'u atu dehan de'it iha ne'e, katak prezensa sira-nian até kobre ami-nia postu ne'e iha hotu kedas. Ha'u husi murak rai iha inísiu husi murak rai iha ne'e, ho hamutuk ho parseiru importante seluk mak ida Autoridade Nasionál Mineiros, kuaze ami hasoru malu beibeik, maun Rafael, obrigadu barak ba servisu no prestasaun ba munisípiu Manatuto, mós maun Institutu, maun Job, deskobrimentu barak iha ne'e, ita seidauk iha serteza, mas mós hahú hatudu ona. Dala ruma ami husi Manatuto presiza nia atu deskobre perfurasaun bee, liuliu ba komunitáriu, ami husu tulun husi maun Job, nune'e apoiu tebes autoridade munisípiu Manatuto. Gaheti la gainak aman sia, kabok sia ajuda, rok akompaña natik. Ini xefe suku Makadua no xefe aldeia, administradór postu, rok akompaña, rok ne'e apoiu totál. La hatene mai, se sai agu la rok rona perfurasaun. La interese nasionál. Tanba rua be, la le ita-nian, la le interese nasionál. Inan ka presiza rok buat la ita-boot. Señór Primeiru-Ministru, Manatuto, maun hanesan rai-na'in, hatene loloos, ami hotu-hotu, hahú xefe aldeia iha fatin hotu-hotu, xefe suku iha fatin hotu-hotu, administradór postu, simu ho laran solok ba prezensa Ministériu Petróleu Minerais. Ya. Sira ministru nia ekipa tomak, sira koñese fatin sira-ne'e, ya, iha munisípiu Manatuto. Ne'ebé agradese ba ministru, no mós ba ministru hotu-hotu, ne'ebé hamutuk ho konsellu bele apoiu malu, ne'e ita-nia dezenvolvimentu ba tinan tuirmai bele la'o di'ak liután. Ha'u hanoin husi ha'u mak ne'e de'it, obrigadu barak ba ita-boot sira, benvindu, hodi maun boot nia naran hato'o benvindu, ita dezeja susesu ba servisu tuirmai. Obrigadu barak. Obrigada ba Prezidente Autoridade Munisípiu. Área projetu MRT W2. Murak Rai Timor Empresa Públika MRT, hanesan empreza mineira estatál nian, simu lisensa prospesaun no peskiza, Exploration and Evaluation License, ho númeru LPP/2026/005, husi Ministériu Petróleu e Rekursus Minerais, MPRM, através de Autoridade Nacional dos Minerais, ANM, iha loron 8 fulan Juñu tinan 26. Atu hala'o atividade prospesaun no peskiza ba rekursu mármore liu iha área konsesaun MEL 2026 DAIM W2-006. Hamutuk ho lisensa ne'e, MRT mós simu lisensa ambientál kategoria B, ne'ebé fó autorizasaun ba implementasaun atividade perfurasaun iha área projetu. Projetu MRT W2 kobre área ho luan aproximadamente 1,8 quilómetro quadrado, 180 hectares, ne'ebé lokaliza iha aldeia Ilimanu, suku Umakadua, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto. Tuirmai, ita sei akompaña hamutuk introdusaun kona-ba projetu W2 husi Prezidente Murak Rai Timor Empresa Públika, señór José Gonçalves. Halo favór. Di'ak, obrigadu. Antes hahú, para hato'o ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'ebé fó biban mai hamutuk ho ekipa Murak Rai Timor, ho ekipa tomak Ministériu Petróleu no Rekursus Minerais nian iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu mós ba membru governu sira ne'ebé hakbesik an mai to'o ne'e ohin hodi akompaña progresu balu ne'ebé ita hala'o iha fatin ida-ne'e. Ba Señór Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Señór Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, halo esforsu tomak hodi to'o mai ne'e, Komandante PNTL, kolegas prezidentes husi institutu tuteladu sira, kolega parseiru sira husi Brilliant, no mós husi EMG, ne'ebé mak fatin biban mai hamutuk ne'e, ha'u-nia aman, lia-na'in, ha'u-nia aman António da Cunha, ne'ebé sempre akompaña prosesu ida-ne'e desde inísiu, i fó apoiu tomak hodi ita bele to'o iha ne'e, i iha fiar atu hakat ba oin tan. Komunidade sira husi parte Marmur, husi parte Oe-Oan nian, ne'ebé maka hakat mai to'o ne'e hotu, alin-oan sira, boa tarde ba ita hotu. Orgullu boot ida mai ami, em nome de Murak Rai Timor, hamutuk ho staff sira hotu, atu simu ita-boot sira iha fatin ida-ne'e. Ami sente orgullu tanba ita-boot sira-nia prezensa fó ami espíritu ida atu kontinua buka ita-nia rikusoin, ho forsa tomak, ho koñesimentu ne'ebé ami iha, para ho objetivu ida atu ikus ita bele dezenvolve i di'ak liu ita bele dezenvolve iha tempu badak. Entaun, iha momentu balu ba oin, ha'u sei hakarak esplika ba ita-boot sira kona-ba projetu ne'e rasik, i fahe mós informasaun ba ita-boot sira, ami-nia hanoin ba oin kona-ba fatin ida-ne'e oinsá. Maske ita foin hahú, ami foin konta ba mai desde simu lisensa fulan rua prezensa iha fatin ida-ne'e. Ami simu lisensa iha fulan Juñu. Ami simu lisensa iha fulan Juñu. Ami simu lisensa iha fulan Juñu. Hahú halo aproximasaun ho komunidade, autoridade lokál, xefe suku, xefe aldeias, administradór postu administrativu sira, halo komunikasaun hodi nune'e bele hahú hetan buat ida ami bolu social license, ka lisensa husi komunidade para ita bele halo servisu. Ne'e mak husi prosesu kultura. Servisu sira la'o hotu iha fulan rua nia laran, ita konsege hahú halo estudu lubuk ida, i to'o ikus ita bele mina kualidade, kuantidade, hodi bele halo projesaun, valór i futuru husi aset ida ka patrimóniu ida-ne'e, mármore ida-ne'e, to'o bainhira. Atu fahe de'it ba ita-boot sira katak fatin ida-ne'e, mais ou menus iha ne'e, ne'e maka fatin ida agora ita iha. Projetu ida ne'ebé mai Murak Rai Timor, em termos de eskalaun, ki'ikoan la halimar. Kompara ba ho projetu sira seluk. Murak Rai Timor, ita iha área konsesaun sia ne'ebé ita mak sai na'in. Katak ita maka aplika, halo análize, aplika, hetan lisensa i sai na'in 100% ba iha área konsesaun sira-ne'e. Iha área konsesaun tolu ba elementus terras raras iha munisípiu Bobonaro, Covalima, área ida-ne'e ba arjila, ka clay, ka kaolin, iha munisípiu Likisá, dala ida tan, iha ne'e, iha munisípiu Manatuto, iha Laclubar ho Laclo, ita iha bloku haat, ita buka osu-mean, osu-mutin, kobre, i ida-ne'e, sia. Ne'ebé Murak Rai agora iha bloku sia, ne'ebé ita rasik mak halo esforsu, ho ita-nia matenek, ho apoiu tomak husi governu, ministériu, ho entidades tomak, Autoridade Nacional dos Minerais, para ita buka posibilidade atu hetan rikusoin sira-ne'e, ne'ebé iha posibilidade para ita bele dezenvolve. I ha'u bele dehan katak iha tinan ida-ne'e, ami-nia planu atu halo perfurasaun rua, ida mak ne'e, ho ida mak ne'e, maibé iha metade tinan ida-ne'e, fulan Juñu, ami hetan tan bloku ida-ne'e, bloku ida-ne'e natoon, entaun fó ami konfiansa boot, ami hakarak avansa uluk ho ida-ne'e, ho nune'e bloku haat ne'e, ami sei adia fali ba tinan oin. Tinan oin ita sei halo perfurasaun iha ne'e. Aleinde ne'e, ita iha 26 partnership projects, ne'ebé ita iha parseria ho empreza internasionál sira, no mós empreza lokál sira, ba rekursu sira hanesan manganés, osan-mean, osan-mutin, kalkáriu ba simente, no mós manganés iha fatin balu-balu, Lospalos, Viqueque, ho Suai. Entaun, Murak Rai Timor, hanesan empreza estatál, ita tenta para hola parte, partisipa iha dezenvolvimentu setór ida-ne'e ho maneiras oioin, i iha fatin ida-ne'e, ami hakarak prova katak bainhira ita iha ema, ita iha vontade, ita iha ekipamentu, ho apoiu husi governu nian, ita bele halo servisu lalais, i bele halo iha tempu badak. Ida-ne'e mak ami tenta para atu hatudu iha fatin ida-ne'e, katak iha fulan rua, husi hetan lisensa, ita bele avansa ba halo perfurasaun. Tanba sá mak ita hili mármore hanesan kandidatu ida ba ita hakarak halo investe? Ita investe iha ne'e, ita investe mós iha sorin malu. Iha ne'e, ita ho empreza Brilliant, ita sai hanesan parseiru, agora diskusaun, negosiasaun hela, i ita mós iha parseria ona ho empreza Elegant Marble Group, ne'ebé agora daudaun servisu la'o hela, bainhira ami halo hotu iha ne'e, kontinua iha ne'ebá. Tanba sá mak ita buka mármore mutin? Tanba demanda ba mármore mutin ne'e aas la halimar. Iha merkadu rejionál, iha merkadu internasionál, ema buka mármore mutin ne'e maka'as la halimar. Entaun, ita haree iha posibilidade, haree bloku sira agora iha ne'e, ne'e sinais katak iha fatin ida, iha leten ne'ebá, tenke iha kamada ruma ne'ebé ita bele koko. Mas ita labele haree husi rai-leten. Ami la'o perkore hotu ona 184 hectares, ita hetan ona indikasaun lubuk ida, maibé presiza halo perfurasaun para bele determina nia kamada ne'e halo nu'usá, para bele justifika ita bele hasai osan para investe. Se lae, ita book de'it, hanesan Indonézia sira halo, foti de'it, buat ida ami bolu boulders, boulders ne'e katak kamada boot ida tara-an hela de'it iha ne'e, mas la iha kontinuasaun. Entaun ita investe, tempu badak de'it, la iha projesaun ba tempu naruk. Demanda mak maka'as. I depois, retornu finanseiru. Demanda maka'as, prontu, nia fó retornu finanseiru, maibé nia liga liu ba ida long asset life. Mármore, indústria minerál, fatuk ornamentais ne'e iha tendénsia para produsaun ne'e naruk la halimar. 50, 100 anos ba oin. Ne'ebé, nia bele sai hanesan fatin ida para absorve buat barak. Fatin para atu hanesan fontes ba kresimentu ekonomia, i fatin para atu absorve ema servisu, i fatin para atu dezenvolve ema nia kriatividade, matenek para atu bele kontinua. Nia la para iha siklu ida de'it. Ita la fa'an bloku de'it. Ita bele fa'an buat barak. Entaun kriatividade ne'e mak orsida sei dada ita atu halo saida. Orsida ami sei hatudu buat barak ne'ebé ami hanoin ba oin. Ita bele halo iha fatin ida-ne'e, ho rekursu ne'ebé ita iha ne'e oin mós. Tuir fali mai, urban growth, agora daudaun la'o hela ita-nia rai, dezenvolvimentu maka'as la halimar, espansaun, hotel, estradas, parke públiku sira-ne'e, fatuk sira hanesan ne'e iha importánsia la halimar ba dezenvolvimentu sira hanesan ne'e. Di'ak liu tanba ita bele uza fatuk husi ita-nia rai-laran. Agora daudaun ami halo avaliasaun hela, mármore produtu ida, kalkáriu kristalizada sira-ne'e mós produtu ida fali, para ita bele uza hodi serve objetivu ne'ebé hanesan. Unique aesthetics, mármore iha ninia estétika ida ne'ebé seluk tebetebes. Ho prosesamentu ne'ebé di'ak, tratamentu ne'ebé di'ak, ita bele uza hodi serve objetivu oioin. Iha uma laran, iha liur, iha ne'ebé de'it, ita bele uza. Durabilidade, ho tratamentu ne'ebé di'ak, nia durabilidade bele liu ona mai sei. Entaun, nia durabilidade ne'e maka'as la halimar. Ajuda ita para bele minimiza despeza bainhira ita uza materiais konstrusaun, kuandu tinan 10, tinan 20. Global trade, prontu, ne'e komunidade ida ne'ebé ita bele trade ba fatin-fatin, ba mundu tomak, Xina, ASEAN, no mós fatin seluk. Ne'ebé komoditi ida ne'ebé ita bele fa'an ba iha asesór. Brownfield ne'e atu dehan de'it katak fatin ne'e la'ós fatin foun, fatin ne'e ema ke'e tiha ona, entaun ita hatene katak rekursu provadu tiha ona, husi operasaun sira ba kotuk, maibé ita uza teknolojia foun, uza komprensaun foun, ho planu foun, para atu dezenvolve, la'ós tinan 5, tinan 10, maibé ba tinan naruk. Tanba ne'e mak ita investe, agora daudaun, hodi halo buat sira ita halo. Ema ne'ebé uluk dezenvolve fatin ne'e, la halo buat ne'ebé ita halo agora. Ne'e ha'u liu de'it. Bainhira ita hetan lisensa, ita halo metodolojia ida para atu lalais hetan halo desizaun ba dezenvolvimentu ne'e halo sira. Entaun ita fahe ba stage haat, stage ida mak halo ligasaun ho komunidade para atu apoiu servisu sira la'o di'ak, iha business, iha indústria ida-ne'e, parte ne'e importante la liu. Tanba ne'e mak sempre halo ligasaun di'ak, ko'alia-na'in, lideransa komunitária, ho komunidade sira rasik, envolve sira iha servisu sira ne'e, iha ne'e, loroloron ita iha 20 to'o 24 pessoas, 10 to'o 12 pessoas ne'e, husi komunidade Marbel, ho komunidade Oe-Sobi. Entaun, sira hola parte iha prosesu. Foin mak halo prosesu peskiza. Ita fiar katak la'o ba oin, ita bele envolve tan sira barak. Halo servisu tékniku lubuk ida, hodi nune'e ita bele ikus dezenvolve estudu ida, hodi define komersialidade. Ida-ne'e atu dehan de'it servisu lubuk ida ita halo ona iha tempu fulan ida nia laran, antes ita deside atu halo desizaun, atu hatudu de'it katak tuir ita-nia indikasaun, mármore distribuisaun mak hanesan ne'e, hahú husi ninin ita haree ne'e, ba to'o ninin ita sorin ne'ebá. Ami mós halo servisu, ami-nia parseria, hodi kontinua, haree mós sorin ne'ebá. Ita bele dehan katak husi rai-leten, ita haree distribuisaun ne'ebé natoon ba ita atu ho seriedade investe, hodi buka hatene para bele dezenvolve. Servisu lubuk ida, fó ha'u 9 minutus, atu hatudu de'it ba ita-boot sira vídeo ida, saida mak ami halo, antes ha'u karik minutu balu tan, hodi ita sa'e ba leten. Deskulpa, segundu balu tan de'it, se tá pela lá. Vídeo ida-ne'e atu hatudu de'it iha mais ou menus minutu 9 nia laran, servisu ne'ebé ami halo tiha iha fatin ne'e, hodi ikus ita deside para atu halo perfurasaun. Ne'e iha leten ne'ebá, orsida ita sei bá vizita, fatin ita vizita mak ne'e. Jeólogu sira halo mapamentu, halo análize ba fatin sira-ne'e, hodi hatene ninia kualidade. Ita uza teknolojia sira para atu asegura integridade dadus nian, hodi nune'e bele apoiu ita-nia análize, interpretasaun. Aleinde halo mapamentu, ita mós uza buat ida ita bolu magnetic survey para atu haree netik ba okos, la'ós de'it iha leten, maibé haree netik ba rai okos, saida mak iha ne'ebá. Para bele fó ita komprensaun kona-ba distribuisaun, kona-ba posibilidade estensaun buat ida ita buka ne'e. Ho dadus sira-ne'e mak ita halo modeling para bele interpreta, hodi nune'e bele deside to'o ikus ita atu fura iha parte ne'ebé. Rekizitus boot ida mak rekizitus ambientais nian, entaun, Tanba ita hanoin katak ita hakarak atu dezenvolve ida-ne'e, liuliu ita kria baze de dadus iha inísiu agora, antes ita halo intervensaun boot, hodi nune'e ita bele kontrola didi'ak impaktu bainhira ita deside atu dezenvolve. Hahú husi komunidade, ar, rai-rahun, ai-hun sira-ne'e, ai-horis sira-ne'e, ne'ebé maka espesialmente eziste iha ita-nia fatin ida-ne'e. Aleinde ne'e, ita mós halo atividade kultura para atu hetan lisensa husi ita-nia na'in ba rai, ita-nia aman sira mak tuur iha ne'e, atu nune'e ita-nia servisu sira-ne'e la'o di'ak para siénsia ho natureza la'o hamutuk hodi bele apoiu ita-nia objetivu atu dezenvolve ita. Señór António Manuel. Dia na'in nia rezultadu di'ak hotu, ne'ebé mak ami kontinua. Sira han hotu mak lulik, ne'ebé. Servisu boot ida ne'ebé ami halo, primeira vez ami halo, hanesan empreza estatál, empreza ne'ebé foin daudauk moris, maka atu jere projetu ida-ne'e. Primeira vez ami jere projetu ida-ne'e mesak de'it, ho project management, planning, project manage, ho delivery, ami hotu mesak de'it. Ho apoiu tomak husi IDEADE, kontratór ida ne'ebé iha esperiénsia maka'as, hodi apoiu servisu ida-ne'e la'o ho di'ak, la'o iha tempu ne'ebé tuir ami projetu atu hotu duni. Ami projetu semana tolu, ami hotu antes semana tolu, besik ba semana tolu. Maibé uza loron ida, loron rua para halo servisu. Entaun, ida-ne'e mós ezemplu di'ak ida, hanesan empreza estatál, ho institutu públiku ida, ne'ebé iha knaar hodi halo konstrusaun, ita bele servisu hamutuk para bele alkansa programa governu nian, iha kazu ida-ne'e bele dezenvolve lalais. Ne'e hotu-hotu, IGADE, ida tan ha'u haluha, ho licensing TL hotu, ne'ebé apoiu ita iha inísiu ba asuntu safety nian. IGADE, licensing TL, ho murak rai, ita konsege hahú, i agora remata ona, i servisu sira ne'ebé ita konsege halo ne'e, tanba koordenasaun ne'ebé di'ak entre ema hotu-hotu. Risku boot halimar iha ne'e. Ita-boot sira orsida sa'e bá haree, fatuk monu ne'e risku boot halimar. Ami semana rua tomak iha ne'e de'it. Tenke taka tráfiku husi ne'ebá, 10 minutos, servisu la'o, loke fali, kareta liu, taka fali, semana rua hanesan ne'e de'it. Tanba ita lakohi ezisténsia atividade ida-ne'e ne'e impaktu fali regularidade komunidade ka públiku nian loroloron. Tanba ne'e mak servisu lubuk ida ne'ebé koordenasaun maka'as di'ak, i ha'u bele dehan ne'e governu nia entidade hotu mak halo. Fatin ki'ikoan ida-ne'e, ami loke para atu apoiu servisu sira iha ne'e, tanba halo viajen husi Dili mai iha ne'e, oras ida, oras ida ho balu, entaun ita hakarak halo tiha fatin ki'ikoan ida-ne'e, ida ba office, ida ba kampamentu ba ema na'in-haat hela iha ne'e, ou ita-nia lokál sira, para bele haree netik fatin ne'e, tau matan netik, i bele responde ba komunidade karik iha buat ruma husi komunidade sira. Ho license TL, ami halo teste álkool hotu, hotu-hotu pas, ne'ebé hotu-hotu di'ak hela. Tanba AME mak iha ne'e, ami-nia planu sira-ne'e ami tenke implementa. Ida-ne'e mak ita-nia fatin ba perfurasaun, ita bolu drill pad, i depois de buat hotu-hotu prontu, ita halo ona preparasaun para halo perfurasaun. Dala ida tan. Fatin ida-ne'e sai hanesan fatin úniku ida ba ami atu estuda. Hanesan empreza estatál. Tanba ami halo buat primeiru barak iha fatin ida-ne'e. Loke estrada primeiru, perfurasaun primeiru, i atu halo dezenvolvimentu, iha posibilidade sei primeiru projetu. Entaun, ekipamentu sira-ne'e, ita halo inspesaun lubuk ida ho manufacturer, antes ita halo perfurasaun, ho tékniku operadór sira ne'ebé timoroan hotu. Sira ita sei sa'e ba hasoru sira iha leten, sira halo perfurasaun. Nia diferente uitoan ho perfurasaun iha tasi nian, Maibé atu dehan de'it katak ita halo esforsu hotu-hotu, ho ita-nia diretora iha ne'e Mining and Services, ita hetan ekipamentu ne'e inísiu tinan ida-ne'e, i ita halo prosesu hotu-hotu, management system, treinamentu, halo ita-nia ema prontu hotu para halo perfurasaun ne'e. Tanba ita labele iha ekipamentu de'it ba dulas. Tenke iha management system ida para responde ba se karik buat ruma la loos. Ita responde halo ne'e. Entaun fulan tolu nia laran ita prepara de'it halo buat sira-ne'e. I ho buat sira-ne'e fatin hotu ona, ita prontu atu hodi ekipamentu ne'e sai ba leten para hodi halo perfurasaun. Dala ida tan, ita hatún duni ne'e, ekipamentu ne'e sai ba leten, ho akompañamentu, i agora daudaun ekipamentu ne'e sei iha, ita Angola Drill ho fó, iha leten hela, halo hela perfurasaun, karik bele semana rua tan, antes ita muda fali ba iha fatin seluk. Ne'ebé indústria ida-ne'e mak hanesan ne'e, dala barak, ne'ebé indústria ne'e estraga de'it, maibé atu asesu ba rekursu balu, ita tenke halo duni buat sira hanesan ne'e. Importante mak tenke iha maneiras, kompromisu para atu responde. Bainhira loke dalan ida-ne'e, ami tenke tau sees tiha, ka muda tiha ai mais ou menus 20 ida hanesan ne'e. I ami iha kompromisu ona, ai-huur 20, ami iha kompromisu ona, muda fali ai-huur iha fatin ida-ne'e, 250 ai-huur, ho ai-nimba hamutuk 250. Ai-nimba ita sei tau iha ne'e, ai-huur ita sei lokaliza iha fatin sira ne'ebé risku para atu bele responde ba buat balu. Ne'e perfurasaun balu hanesan ne'e, perfurasaun inísiu ne'ebé ita halo, dala ida tan timoroan sira maka halo. Ne'e ami-nia core primeiru mak ne'e. Fatin core ida ne'ebé primeiru ami tenke sai husi ita-nia mar ne'e mai. Core ne'e mak hanesan ne'e, orsida sai ba, ita sei haree core lubuk ida tanba perfurasaun balu. Tanba sá mak nia rahun hanesan ne'e, orsida ekipa iha leten sei esplika. Hanoin. Di'ak, atu fahe tan informasaun ba ita-boot sira, ami-nia hanoin, prontu, ita buka buat ida, ita fura buat ida, maibé ita mós tenke iha mehi ida ba oin, ita hetan karik, ita halo saida, halo oinsá. Ho karakterístika mármore ne'ebé ami hetan agora, tuir estudu ne'ebé ami iha. Ita haree ba siklu ka posibilidade dezenvolvimentu iha line ne'ebé lubuk ida. Ne'e tuir saida mak ami sente hanesan apropriadu iha tempu agora, maibé liña ne'e sei kontinua naruk ba oin. Ita iha tenke iha quarry ida, ka fatin ne'ebé ita hasai bloku sira-ne'e, Maromak tulun, mak fatin ida-ne'e. I ita mós tenke iha produtu lubuk ida, ne'ebé ho fatuk sira ita haree agora iha ne'e ne'e, posibilidade ita bele dezenvolve ba produtu sira hanesan ne'e. Ida maka bloku. Bloku ne'e bele sai produtu ida, i sira-ne'e presiza duni bloku ne'e tenke iha. Tanba ne'e, produtu primeiru husi quarry ne'e maka tenke bloku ida. Nia medidas anu saida depende ba orsida kualidade fatuk ne'ebé ita ke ba ita haree. Segundu mak slabs ka plaka. Buat sira boot hanesan ne'e. Ida-ne'e la'ós ne'e, imajen de'it atu hatudu, maibé fatuk sira hanesan ne'e mak ita hanoin katak ita bele hetan iha fatin ne'e. Tanba mármore ne'ebé ita iha, amostra balu iha ne'e, nia mai ho ida ne'ebé mutin liu, ho ida ne'ebé kahur uitoan, mutin ho matan, mutin ho matan, ho tan fatuk ida ita bolu anfibolite, anfibolite. Entaun, ita bele espera katak ninia funan hanesan ne'e ne'e, posibilidade para atu akontese ne'e barak la halimar, ita bele haree bloku-bloku sira agora tuur bele ne'e. Balu rai-rai orsida sá, ita bele haree. Produtu ida seluk mak strip, split ka strip ka fahe, ne'ebé nia diferente uitoan ho azuleju, nia dala ruma naruk, ita bele uza ba iha landscaping, feature wall, no mós buat sira seluk. Azuleju, com certeza, 30 kali 30 ka 60 kali 60, ita bele halo. I depois, azuleju, mármore, mozaiku, ho tan agregadu ka fatuk graun sira-ne'e ita bele uza hodi halo produtu sira hanesan. Itália produtu sira hanesan ne'e be Marrocos sira-ne'e, ema hakarak tebes. Entaun, la'ós de'it nia artifisiál ona, maibé ninia furak ne'e iha nafatin, tanba ninia baze materiais ne'e mai husi mármore, ho kores oioin. Entaun, rua ne'e fó posibilidade, la'ós de'it ba empreza ida-ne'e bainhira nia iha planta, halo operasaun, maibé fó ba públiku, ema ne'ebé iha kriatividade, iha arte, ida-idak bele hetan product husi fatin ida-ne'e, i bele uza hodi halo buat sira hanesan ne'e. Ida-ne'e mak ita hakarak. Tanba produtu sira hanesan ne'e, ema hotu-hotu bele halo. Tanba ne'e kriatividade de'it. La'ós, la presiza enjeñeiru ida. Ema ida ho kriatividade ne'ebé di'ak, nia bele uza fatuk sira-ne'e para bele halo produtu sira-ne'e. Entaun, ita bele hahú iha ne'e, halo treinamentu para produtu sira hanesan ne'e, ita bele prodús, uza ba iha rai-laran, no mós bele uza ba iha rai-li'ur. Ami-nia hanoin, hakarak ka lakoe, kore ita tenke halo. Dezenvolve ne'e prioridade primeiru. Kore ita tenke halo, i depois blokus ita tenke ko'a, mai husi kore, i depois opsaun, line ida terseiru ne'e maka split strips, tiles, ka ita dehan fahe, azuleju mármore, no mós azuleju mármore mozaiku. Iha posibilidade, ami atu arranka, ami hakarak arranka uluk ho ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ita bele avansa lalais. Ho eskalaun ne'ebé natoon, ita bele avansa lalais, i la presiza skill ne'ebé aas la halimar. Ita bele treinu ema iha tempu ne'ebé razoavel para bele prodús produtu sira-ne'e. Agora, ita ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'e, hanoin tékniku sira, jeólogu sira, ita-boot sira hatene katak iha hela faze ida hanesan ne'e, susar uitoan atu ita halo determinasaun ba valór ida ho serteza ne'ebé aas, ne'e? Tanba ita sei halo perfurasaun hela. Maibé, la sala ba ita para atu komesa prepara ona ho dadus ne'ebé iha para atu halo planu ba oin. Ho dadus ne'ebé ami iha agora, ami estimasaun husi parte ida-ne'e to'o ba ninin ne'ebá, ho profundidade mais ou menos 50 metros husi rai-leten, ita iha mais ou menos 500 mil metros cúbicos mármore. Ita tenke verifika ho perfurasaun. Maibé ho dadus ne'ebé iha, kombina mapping ho magnetic, ho tan resistivity, ami halo estimasaun ida ne'ebé moderada iha 500 mil metros cúbicos. Ho kapasidade produsaun, karik hahú husi inísiu, ita foin mak koko, koko merkadu, koko ema nia appetite, ne'e, hakarak atu uza produtu sira-ne'e husi rai-laran, ita bele hahú husi 500 metros cúbicos por ano, ba to'o iha peak ne'e, 10 mil metros cúbicos por ano. Demanda maka'as, ita bele hasai. Se ita avansa ho 10 mil metros cúbicos por ano produsaun, fatin ki'ikoan ida-ne'e de'it, ninia projesaun ho 500 mil metros cúbicos ne'e, tinan 50. Entaun, liga fali ba buat ida ohin ha'u dehan katak aset ne'e, nia valór natoon hela, mas nia asset life ne'e naruk la halimar. Kleur la halimar. Entaun, valór ne'e, kresimentu, kontinuasaun ne'e, iha hela para ema atu treinu, ema para hadi'a sira-nia matenek, hetan osan, buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak, maske ki'ikoan, mas ita hakarak avansa duni, tanba iha posibilidade ba oin, ho nia durasaun ne'ebé naruk. Estimasaun ba investimentu, agora daudaun, ho estimasaun ne'ebé iha, se iha fatin ida-ne'e, ami mós haree hela alternativa fatin balu iha Metinaro ne'ebá, karik atu halo planta, tanba ami tenke halo análize maka'as kona-ba bee iha fatin ida-ne'e, prosesamentu presiza bee maka'as la halimar, ne'ebé alternativa ida iha ne'e, ida iha Metinaro, ami sei haree hela, para atu kore iha ne'e, halo prosesamentu i fasilidade sira para atu apoiu servisu sira-ne'e hotu, ho mais ou menos 7,5 milhões. Ne'e atu responde ba prioridade primeiru ida ohin dehan. Kore, blocks, ho tile splits, ho mosaiku. Estimasaun númeru empregu, iha faze konstrusaun, ho saida mak esperiénsia ki'ikoan ne'ebé ami iha agora, ami fiar katak ita bele atinje 150 pessoas. Ha'u haree, halo diskusaun iha komunidade ne'e, ami foin mak foti 10 de'it, manu-foun sira ne'e la to'o tiha ona. Ne'ebé, ita ko'alia ba, hodi ita bele haree responde ba ida-ne'e, iha operasaun, karik ita bele atinje to'o 250 pessoas, ne'e inklui kori, planta prosesamentu, no mós distribuisaun. Ne'e direta, sira ne'ebé direta kedas projetu. Ita la taka dalan ba sira ne'ebé indireta, ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé fahe tan-tan, halo sira-nia servisu PT liur, ne'e benefísiu indireta sira ne'ebé ita iha. Ho estimasaun, investimentu ida-ne'ebá, ho folin ne'ebé normál hela, tuir saida maka agora folin, tile balu ka slab balu ne'ebé agora fa'an hela iha ita-nia rai-laran, ho demanda ne'ebé natoon, ita bele haree katak tinan tolu to'o tinan lima ne'e posivel ita bele rekupera fali saida mak ita hasai ona. Ne'ebé, ida-ne'e mak atu fahe de'it ba ita-boot sira, ha'u hatene ha'u-nia esplikasaun de'it la to'o, di'ak liu ita sa'e bá haree, para ita-boot sira bele sente progresu servisu ne'e la'o halo nusá, i bele sente iha okos ida durante ne'e, ita nunka hetan metru 50, metru 60 ba okos ne'e, fatin iha kualidade halo nusá. Ne'e, ha'u bele ko'alia ne'e mós di'ak liu ita sa'e bá para ita haree, tanba fatin ne'e iha leten, ekipa tékniku sira, operadór sira, iha ne'ebá prontu hotu ona, para atu hatudu ba ita saida maka sira halo ona. Ne'ebé, ha'u hanoin, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, membru governu, Prezidente Autoridade, Prezidente sira hotu, APA, CPLD, ha'u-nia aprezentasaun mak ida-ne'e de'it, ladún importante ida, maibé ha'u husu ita-boot sira, ita organiza para ita bele. Imi la diskursu karik. Iya. Iya, ida-ne'e maka aprezentasaun Prezidente Hei, Exelénsia. MRT, tuirmai, sei programa tuirmai maka vizita ba área perfurasaun. Husu ba dala uluk, konvida kareta sira preparadu hotu ona, transporte.